Aytma tismatin, wigad aɣ-d-yettwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Azul fell-awen, merḥba s-yes-wen ar Taẓrart n Lmaɣribiya. Tadyant n wass-agi ad d-nuɣal ɣef yiwet n tebrat i iceggeɛ Mass Ɛebdelɛziz Butefliqa, semman-as d lxiṭab ines, d yiwet n timlilit i yeḍran ṣṣbeḥ-agi akked liwali, akked lwulat. Tabrat-agi, aṭas i d-yennan belli tweǧǧeh nniya n wigad ara yettcukkun belli Mass Ɛebdelɛziz Butefliqa yezmer lḥal ur yettruḥ ara ar lɛuhda lxamisa. Wigad, yeɛni, ad d-iqqaren daɣen deg wawal-agi, fehmen d acu d-yusan deg wawal-agi, ara d-qqaren belli Mass Ɛebdelɛziz Butefliqa, yeɛni, yenna-d belli ad ruḥeɣ, u yezmer lḥal ad ikemmel, yeɛni deg ubrid i tella deg-s Lezzayer, d wigad i d-nesla di taggara-agi ara ssawalen bac ad tili la continuité neɣ listimrariya. Daɣen yusa-d awal iqesḥen ɣef wigad ara yeṭṭalaben bac ad yili abeddel di tmurt-nneɣ, daɣen ɣef wigad ara d-iqqaren belli Lezzayer, yeɛni d taberkat, neɣ Lezzayer tewweḍ ar yiwet lḥala, mačči d lḥala i yessefraḥen, ayen yeɛnan tadamsa-ines, ayen yeɛnan timetti-ines, netta yenna-d belli nekkni nexdem tamurt-agi, yeɛni 20 sna ɣef uqerru n tmurt n Lezzayer, yenna-d belli nexdem, am usisemma Lezzayer, yeɛni linǧazat. Ad d-nuɣal ɣef wacu d-yusa di tebrat-agi akked inebgiwen i d-neɛreḍ ass-agi. Ad nruḥ kan ad nsel tteqrir Naṣira Mezzawi, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. إن ما قمنا به لحد الآن ليس سوى مرحلة تليها مراحل من مسار طويل، فما زال أمامنا الكثير من التحديات، ولا يمكن بعدما تم من عمل أن نعود إلى الوراء ونأخذ بطروحات مثبطة انهزامية لا غاية منها سوى تعطيل مسيرتنا. إن البعض يختزل رهانات الحاضر والمستقبل في تغير وتعاقب الوجوه والأشخاص، وهم يروجون لهذا التوجه لحاجة في نفس يعقوب. لكن أنتم من تعملون في الميدان وتغالبون التحديات الأمنية والاجتماعية والاقتصادية يوميا، أكثر الناس دراية بأن الرهان يتجاوز ذلك بكثير. إن المسألة تتعلق بصون وحماية الإنجازات التي حققها الشعب خلال العقدين المنصرمين، وحفظها وتثمينها خدمة له، والارتقاء إلى مستوى أعلى من العمل التنموي والسياسي. S wakka yuɣal-d wawal n listimrariya i wagad yekcem ccek d akken talit tis xemsa ad d-tili, yebɣu ugdud neɣ yugi. Imeslayen-agi d wid i d-yenna Ḥebbal Ɛuqbi, amaray amatu n tselwayt, i d-yeɣran tabrat n uselway Ɛebdelɛziz Butefliqa deg unejmuɛ unabad yakk d liwali i d-yellan ass-agi di tmurt-nneɣ, u d win ḥeḍren yimḍebbren, ineɣlafen d iɛeggalen n lḥukuma, u d win i fi iɣab uneɣlaf amezwaru n tmurt Ḥmed Uyeḥya, imi niqal yuzzel wawal d akken d netta ara ibedden ɣef unejmuɛ-agi. Tabrat-agi d akken walan isertiyen i tt-id-yuran, i tt-id-iceggɛen d agad ala iṭebbiren di tmurt n Lezzayer, u d tin i d-beggnen tikkelt-agi ɛinani ɣef lmerɣub-nsen, d akken mazal ad ckunṭḍen di leḥkem, xas ulamma llan wid yebɣan ad sen-sxerben taguni. Awal n tazwara, am yal tagnit, d asmekti s linǧazat n faxamatuhu i yerran tili ulamma agdud ur iwala ara linǧazat-agi, ifala cennun. Imi di 2018, Lezzayer n lɛezza d lkarama ur teksib ara ula d yiwen n sbiṭar irebḥen am nettat, am leǧnas. Lɣaci mazal ad ttmettaten di Lezzayer s tbuzeggaɣt. Tadamsa cudden-tt ɣer lpiṭrul, mi yuli ad ččen lɣella-s, mi iṣubb ad skuṭṭufen deg ugdud. U mi ara teḥres teswiɛt iɛeggeḍ-d wegdud, ṭṭerḍqen-d yimdanen, kfan idrimen i si i ttaɣen tasusmi, ad sfaḍen neɣ ad aɣ-d-ḥekkun timucuha n layadi lxariǧiya d lmunawarat ssiyasiya d wid yebɣan ad xerben tamurt, am imakken yella wacu ǧǧan nitni. Ayagi d ahdum, ahdum nniḍen ayen i d-nnan ɣef sin lehlakat yerẓan tisuddiwin n ddula, tajɛelt yakk d la bureaucratie, ala ttsuɣun texla, d agad i tt-yexlan ala yettsuɣun, imi tidyanin n lefsad timeqqranin i d-yeḍran di Lezzayer i yellan deffir-nsent d imḍebbren n leḥkem d wid yesɛan afus ɣezzifen di ddula. Merḥba s-iswen tikkelt nniḍen, ad cekkreɣ Nasira Mezzawi ɣef tteqrir-agi, ad d-nuɣal ɣef tebrat-agi. Aṭas tineqqiḍin i d-yusan deg-s, xas aya kan, wigad i tt-yeɣran ara d-qqaren belli, yeɛni, c'est très clair, yeɛni, le message il est très clair, belli Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika yebɣa ad ikemmel tilas tis xemsa, yeɛni un cinquième mandat, wala, yeɛni di tebrat-agi daɣen mačči kan un cinquième mandat, walakin d akemmel deg ubrid-agi i lesnin ara d-yettasen, balak ama d 2030, 2030. Ad d-nuɣal, yeɛni, ɣef kra n wawal iqesḥen ɣef wigad ara d-iqqaren belli ilaq ad yili abeddel di tmurt n Lezzayer. S lferḥ ameqqran i yellan ikid-neɣ dagi Mass Sliman Ben Ɛeddi di studio, d aneɣmas. Sliman, sslam ɛlikum, azul fell-ak a gma. Azul a Naṣer, azul akk imsefliden n Lmeɣrib Tis Snat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad yili kid-neɣ si Lezzayer Mass Ɛezdin Tumi, d imḍebber di akabar n l'UDS si Bgayet. Mass Ɛezdin Tumi, sslam ɛlikum, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul fell-awen a Naṣer, azul fell-ak, azul i yinebgiyen n lḥerma, azul akk i wigad i ɣ-d-yeṭṭafaren akka lawan-agi di la chaîne Magharibiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Ɛezdin. Ad yili daɣen ikid-nneɣ si Fransa Mass Xellaf Sɛidi s Skype. Mass Xellaf Sɛidi, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Ɛeslama-inek a Naṣer, tanemmirt-ik imi d-tɛerḍeḍ. Azul fell-ak. Azul d aḥmayan, d aɛlayan, d ameqqran i widak i d-tɛerḍeḍ akkin. Azul d aḥmayan i widak i ttmeḥsisen, i ttabaɛen Lmaɣribiya s tmaziɣt tis snat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Xellaf Sɛidi, ad nettmenni ad yili kid-neɣ Mass Ferḥat Ayt Ɛli, expert financier, d amusnaw di tdamsa si Lezzayer. Xas aya kan itmaten-nneɣ ara d-qqaren di la régie, werɛad i t-ṭṭfen bac ad yili kid-neɣ di tadwilt n wass-agi, surtout, yeɛni, di tabrat-agi hedren-d aṭas ɣef linǧazat. Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika mi yella d aqerru 20 sna ayagi ɣef tmurt n Lezzayer. Sliman Ben Ɛeddi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, yeɛni tabrat-agi, amek i s-twalaḍ keččini, tabrat i yellan aṭas n wawal iqesḥen deg-s, aṭas, yeɛni, n wawal daɣen, ma nezmer ad d-nini, yeṣfa, iban belli yebɣa Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika ad ikemmel deg ubrid-is. D aseqsi s wazal-is, yebɣa neɣ ur yebɣi ara, d acu ttheggayen, est-ce que ad iruḥ ɣer tallit tis xemsa, est-ce que ur yettruḥ ara, est-ce que ad yili le plan B. D iseqsiyen s wazal-nsent i ilaq ad nesteqsi, maca tabrat n wass-agi i d-yeɣra win yettmeslayen s yisem n uselway n tegduda, Ɛebdelɛaziz Bouteflika, yessuli di ssqef n umeslay, i tikkelt tamezwarut yessexdem imeslayen qessiḥen. Ilaq ad nɣer mliḥ tabrat-agi. Ameslay amezwaru i yesseqseḥ, yesseqseḥ-it ɣef yixṣimen-is. Ɣef yixṣimen-is i isemma Naṣer les aventuristes, akka i sen-isemma di tebrat, yenna belli imdanen-agi ttfarasen mkul ma d-yaweḍ ttiɛad n lvuṭ i wakken ad cewcen u ad skecmen layas i ugdud. Attention, wagi c'est important, tikkelt tamezwarut yessexdem le terme-agi, amzun am akken yebɣa ad d-yini tura, soit ad nkemmel umi nsemma la continuité, soit ad tasumim ayen i yezmer ad d-yeḍru bexlaf yis-i. Wagi i d aseqsi s wazal-is. Acu a Naṣer, ya hal tara tura aselway n tegduda Ɛebdelɛaziz Bouteflika, il est en train de se positionner neɣ xaṭi? Xaṭer mazal, neqqar-d acḥal tikkelt mazal 5 wagguren ɣef ttiɛad. Non, mačči 5 wagguren a Naṣer, mazal 3 wagguren kan. Axaṭer ur nḥetteb ara la campagne, yak ma tessiwni le corps électoral. Donc, à mon avis, ad tt-yeḥsem avant la fin décembre, donc début janvier. Ass-agi, il se positionne. Yenna-d i tikkelt tamezwarut, nexdem 20 iseggasen, wid, on a réalisé beaucoup de choses durant 20 ans. Walakin win i yenker ccɣel-agi, ḥaca win ur nettṣeḍḥa ara, ma nezmer ad d-nini akka. Naɛam, walakin aṭas i d-yennan daɣen si lǧiha nniḍen, Sliman, belli le message il est très clair, yeɛni ulac dagi se positionner, yenna-d, ad d-iniɣ kan un petit passage deg-s, yenna-d: si certains réduisent les enjeux du présent et de l'avenir au changement et à la succession des responsables et des personnes, et entreprennent pour des raisons obscures de propager cette idée, Yeɛni, ibeggen-d dagi belli nekkni, on n'est pas pour le changement, nekkni nexdem, ur ilaq ara ad yenker agdud azzayri belli nexdem tamurt-agi, u nebɣa ad nkemmel deg ubrid-agi. D tidet, nekkini utiliziɣ le terme s'oppositionner, parce que xaṭer amer fell-as ad tt-yeḥsem a Naṣer, ass-agi-nni, d tagnit s wazal-is, neɣ mazal, tili wagi neqqar 5 agguren, mazal 3 mois kan i s-mazal. Donc, il aurait dû ad d-yini belli, voilà, ad beddeɣ. Donc, nɛid s'oppositionner parce que ahat, xaṭer mačči d netta i yuran tabrat-agi, tagi d tamezwarut. Non, mačči d netta, xaṭer kan fell-as 6 iseggasen ur d-yemmeslay ara. Donc, wid i s-tt-istin deffir uridu, ttwalin la réaction, la classe nationale. Donc, yessuli di ssqef n umeslay-is mgal ixṣimen, mgal wigad yugin, umi semman la continuité, i wakken ad iwali la réaction-nsen. Nezmer ad nruḥ ar tallit tis xemsa. Nekk ma ass-agi uriɣ-d yiwen uḍris d amecṭuḥ a Naṣer, deg-i nniɣ belli 85% ad nruḥ ar tallit tis xemsa. Mi maca asteqsi s wazal-is, ya hal tara wigi i d-yespusin aselway Bouteflika ad ruḥen ar tallit tis xemsa, umnen s les conséquences i yezmer ad d-yawi ṛṛay yecban wagi? Wagi d asteqsi s wazal-is. Axaṭer aɣbel mačči d cinquième mandat. Aɣbel après avril 2019. D acu yettraǧun Izzayriyen, d acu yettraǧun tamurt n Lezzayer, deg tura rrabulat ineggura, ama d wid izerfan n umdan, ama d wid n tdamsa, ama d wid n tsertit, ur gerrzen ara a Naṣer, tineggura tineggura, d rrabul i d-yefka le FMI, deg i yewwet s leqseḥ di tsertit n lḥukuma, yenna belli Lezzayer tetteddu à la faillite d'ici 2020, 2022. Donc, tabrat n wass-agi, il est clair et net qu'il n'y aura pas d'alternance au pouvoir, tagi d tanqiḍt tamezwarut. Tis snat, ma d agella ur d-yettebdad ara Bouteflika, win ay s-yettaken acbi, ad kemmlen ce qu'on appelle la continuité. Donc, le message n wass-agi, c'est la continuité, teqqim-d kan tura, ya hal tara ad tili tallit tis xemsa, neɣ xaṭi. D wagi kan i le ballottage, ma nezmer ad d-nini akkaki. Xas uma kan t-id-nniɣ, tous les indices, a Naṣer, qqaren-d belli tifranin-agi, c'est la pérennité du système. Donc, même si Bouteflika ur d-yettebdad ara, c'est la continuité dans la continuité. I wagi ur yelha ara la i ugdud, la i tmurt n Lezzayer, i tettraǧun aṭas n yicqirrwen, aṭas les défis, ama sur le plan national, ama sur le plan international, beɛda timura tiǧiratin, d wagi d aɣbel aseggas-agi, aseggas-agi icebba-ya Rebbi, tamurt n Lezzayer tewweḍ ɣer yiwet n liḥala ur tezmir ara. Rnu ɣer wayagi, ar tura, le silence-agi-nni total de la classe politique, susmen merra merra, xas uma tameddit-agi, ad k-d-fkeɣ kan amecṭuḥ, Louisa Ḥennun, tamarayt tamatut n ukabar ixeddamen, tefka-d ṛṛay-is, tenna belli ur cukkteɣ ara, d lmuḥal, d lmuḥal. Tikkelt tamezwarut, Bouteflika ad ibedd di tallit tis xemsa. Atan tura, uma ɛebber ameqqran, le suspense, ad d-yettebdad, ur d-yettebdad ara, amzun am akken azekka n tmurt n Lezzayer icudd ɣer yiwen umdan, deg tura 6 iseggasen ur d-imeslay ara, 6 iseggasen ur d-yehdir ara, d wagi d aɣbel meqqran. Anda s-tufiḍ werǧin teḍri akk ara tagi di tmura n leǧnas, anda aselway n tegduda yettmeslay s tebratin. Wagi c'est important a Naṣer. Lezzayer, 44 melyun d amdan, aselway, aqerruy n tmacint, voilà, yettmeslay s tebrat. Ils ont inventé ce modèle de communication werǧin yeḍri, i wagi c'est grave, c'est grave. Tura mazal tlata wagguren, ya hal tara isertiyen-agi-nni zemren ad beddlen rapport de force, neɣ ad nruḥ daɣen akka la continuité, soit s Bouteflika, soit s yiwen s-yettak acbi. Très bien. Ad nruḥ ar Mass Ɛezdin Tumi, Si Ɛezdin Tumi, ɛeslama-inek a gma tikkelt nniḍen. Keččini amek ara tettwaliḍ tabrat-agi? Aṭas ara d-yeqqaren belli c'est un message très, très clair, yeɛni, i yeṣfan bac ad yili un cinquième mandat, neɣ d leǧwab i wigad yettcekkiken belli ur yettili ara un cinquième mandat, neɣ aql-aɣ di le message de la continuité. D acu tamuɣli-inek ɣef tebrat-agi, a Mass Ɛezdin Tumi? Azul fell-awen tikkelt nniḍen, tanemmirt i leɛraḍa-inek. D'abord, ad nkuriji kan belli mačči d le discours, xaṭer le discours lukan anda tqeɛɛed temsalt, lukan anda gerrzen lecɣal. Président de la République, aselway n tegduda, mi yebɣa ad yehder i ugdud, ad yeddem amikru, ad as-yehder directement. Tagi d tamezwarut. En plus, sans passer par les wali, ayɣer ad iɛeddi si les wali? Akken i s-yeqqar winna, heddreɣ i lǧiran bac ad fehmen warraw-iw. Tagi d tamezwarut. Tis snat, d ṣṣeḥ, tabrat-agi tusa-d tesɛa aṭas, tiwi-d aṭas n les messages n tsertit, notamment ɣef tallit tis xemsa, neɣ ɣef yixṣimen-is netta. Ixṣimen i d-iqsed netta d ixṣimen zdaxel udabu yakan, i icebba Rebbi nekkini, mačči d ixṣimen ɛla berra, d wigad zdaxel, yettmenasi wigad i yellan zdaxel, il les met en garde, Wigad, zeɛma am akken yebɣa ad sen-yini ur stexlaḍet ara, berka-ken lmunawarat akken i qqaren nitni. Mi ara d-nuɣal talqiṭ s tayeḍ. Est-ce que, yeɛni, Si Ɛezdin, semmeḥ-iyi di leɛnaya-k, est-ce que tabrat-agi, yeɛni, elle est destinée d wigad ara d-thedreḍ akkagi fell-asen, yeɛni ixṣimen i yellan di tqacuct n leḥkum neɣ deg uzabu? Nwala, yeɛni, di taggara-agi aṭas i d-yennan belli cette, yeɛni, amennuɣ-agi n turbaɛ, cette lutte clanique, elle s'est intensifiée di taggara-agi. Tzad, ixaṭer tura nutni mxalfa, lxilaf ur yelli ara f tallit, yecber f tallit tis xemsa. Tallit tis xemsa msefhamen akk fell-as. Xaṭer la continuité, c'est leur continuité akken ma llan. Ad gardin akk les intérêts-nsen, ad gardin akk imukan anda llan, anda ayen akk i ṭṭfen gar ifassen-nsen akk ad yeqqim. Tura lxilaf yusa-d mbeɛd. Mbeɛd Bouteflika i yella umxalef gar-asen, amek ara teḍru. Ils sont en train de chercher peut-être un autre équilibre après le cinquième mandat. Wama tikli ar tallit tis xemsa tella teddun fell-as bi xuṭa tabita akken i qqaren akken i nutni. Safi tura le cinquième, tallit tis xemsa-agi, aql-aɣ nleḥḥu ɣur-s. Mi ara d-nuɣal ayen umi tsemmin nutni le bilan neɣ linǧazat. Xaṭer tura nekni qqaren-aɣ, tsemmin-aɣ belli nessibrik taswiɛt. Icbi Rebbi, am taswiɛt berriket akter n wayen i d-nehder nekni fell-as. Ass-agi, ma nekni linǧazat, ayen i d-qqaren nutni le bilan-nsen yettqabal-it-id yiwet n tidet d azzayri. Ass-agi, mi ara twaliḍ luluf n yilemẓiyen i iṭeggren iman-nsen ɣer lebḥer, mi ara twaliḍ lefḍayḥ n tedrimt i yettekkin, même les hauts responsables, mazal-iten ar tura en poste, u kra deg-sen ttwalin-ten-id comme des sauveurs de l'Algérie. Ils sont impliqués dans des dossiers de corruption inédits. Mi ara twaliḍ liḥala n tedrimt n tdamsa n tmurt-nneɣ, anda i tiweḍ yir liḥala, mi ara twaliḍ liḥala izerfan n wemdan, tlilliwin, akked d les libertés individuelles, neɣ ad tafeḍ wagi d le bilan. Ass-agi, tamurt n Lezzayer tessawḍ-d s yiwen umkan, qrib ad tesger ɣer yeɣzer. Donc la continuité, la continuité n nutni-nsen, la continuité n ccɛeb ar wegdud azzayri, mačči kif kif. Tfehmeḍ-iyi-d? Anɛam. Anɛam, qqim kan a Mass Ɛezdin, ad d-uɣaleɣ ar ɣur-k, Mass Xellaf Sɛidi, yeɛni, ad nuɣal ɣef tabrat-agi, yehḍer-d ɣef, yeɛni, ma nezmer ad d-nini الأيادي الخارجية, yenna-d: pour le président, il est normal que la stabilité de notre pays soit ciblée par des cercles de prédateurs et de cellules dormantes qui s'acharnent à attenter à sa crédibilité, à la volonté de ses enfants. Yeɛni, awal-agi nennum deg-s, walakin amek ara tettwaliḍ keččini, kul ma d-as tafrant, yeɛni kra n lechur, yettuɣal-d le discours-agi n ttexwif, le discours-agi ara d-yeqqaren belli d nekkni, neɣ mulac, yeɛni ad tenger tmurt-agi. Saḥit, a Naṣer. Tanemmirt i inebgawen-ik i d-ihedṛen, i d-imeslayen aqbel-iw. Nekk ad d-iniɣ kan, ad d-smektiɣ kan belli ṛṛayes-agi tura isnum-aneɣ tibratin, nennum s tebratin-is. Donc mačči d lḥaǧa, yeɛni, d tajdidt. Tayet tnin, ad d-smektiɣ kan, ad d-iniɣ kan belli, yeɛni, aql-aneɣ, mazal-aneɣ ɛad deg lweḍɛiyya, akken i d-nniɣ zik, belli cuf, cuf, ṭas yerreẓ, meɛna zzit mazal-it iɛelleq. Argaz, yeɛni, yehlek, ur yezmir ara même pas ad d-ihder sin imeslayen ibeztuḥen akka i ccɛeb-is, wa d-qqaren belli atan iketteb-d tibratin. Tabrat-agi ɣriɣ-tt, yeɛni, rapidement, ur sɛiɣ ara aṭas lweqt. Je retiens kra n leḥwayeǧ deg-sent. Je retiens, la première des choses que je retiens, c'est que, yeɛni, zeg-s asagged, zeg-s, yeɛni, widak i tt-id-iketben ugaden. Même nutni ugaden, alors kkaten bɣan ad ssaggden kra n werbaɛ, kra n yixṣimen-nsen. Tayi d yiwet. Tis snat, yeɛni, je remarque aussi l'absence du Premier ministre. Anida d'habitude iḥedder deg lliqaat akka am tyayin, ass-agi ur iḥḍir ara. Ayɣer? Est-ce que d netta ay d axṣim n Ɛebdelɛaziz Butefliqa ou pas? Tis snat, yeɛni, tabrat-agi i liwali, i yikelyanen-nsen, i yikelyanen n nniḍam-agi, yeɛni, i ddwaylat i d-xelqen zdaxel n ddewla n Lezzayer, donc mwejjah i liwali. Tabrat-agi zeg-s asaged, zeg-s asmekti, zeg-s lwam, zeg-s imeṭṭawen, zeg-s lwam. Pour moi, yeɛni, tfeḍḥeḍ, tkecfeḍ bellik mazal, yeɛni, ṣṣiraɛ mazal-it ɛad entre les clans de ce pouvoir-là, gar widak yebɣan ad yuɣal urgaz-ayi n 30 sna d leɛmer-is, ɛla xaṭer ma ara nẓer tabrat-ayi, on dirait am wakken deg leɛmer-is 30 sna, ixdem yiwen n lmandat, donc mazal-as, yeɛni, yesɛa encore l'espoir ad ikemmel, ad irnu lmandat yeṭṭen alamma d 2030 neɣ wissen acḥal. Donc, wiyak-agi, pour moi, atnan beyyen-d ass-a belli Lezzayer attan deg yiwet n lweḍɛiyya, yeɛni, xaṭira jiddan. Il y a un danger, il y a un danger. Llan widak i yebɣan ad d-irr Ɛebdelɛaziz Butefliqa, llan widak i yebɣan ad iruḥ s la continuité, s wayeḍnin, mais la continuité tella, tella. Voilà le gros message, yeɛni, i ẓerreɣ daxel n tebrat-ayi. Ẓerreɣ daxel n tebrat-ayi daɣen d acu i iɣaben zeg-s. D acu i iɣaben zeg-s? Ulac ulamma d ameslay, ulac ulamma d awal, yeɛni, i ccɛeb azzayri. Yeɛni, irekkez kan f liwali, f ixṣimen-is, et pour une fois aussi, yeɛni, ttwaliɣ zeg-s luɣat lxecb. La langue de bois, tuɣal-d mazal ɛadit, la langue de bois, luɣat lxecb, ttwaliɣ zeg-s asaged xilla d ameqqran, yeɛni, i widak i yebɣan, yeɛni, ad ilint tefranin akken iqum lḥal, wa ad yili ubeddel, wa ad yili ttɣyir deg tmurt-agi. Donc, awal-agi ulac-it, iɣab deg le discours-agi. Donc, je n'attends absolument rien de ce discours-là. Ça prouve, encore une fois, que la guerre des clans continue. Et moi, je maintiens, je maintiens, et je dirais que c'est cette lettre-là, yeɛni, c'est la dernière sonnette d'alarme. C'est la dernière sonnette d'alarme de ce clan-là qui veulent encore Abdelaziz ad yuɣal, mais ur cukkeɣ ara, ur ḥsiɣ ara belli ad yuɣal pour un cinquième mandat. La continuité ad tili, mais je ne pense pas, je ne pense pas, et pour plusieurs raisons, ur nesɛi ara lweqt, yeɛni, bac ad sen-d-nɛawed ass-agi, mais ur ḥsiɣ ara ma yella, yeɛni, Abdelaziz Bouteflika ad d-yuɣal kan akka pour un cinquième mandat, mebla ma xemmen-as-d, mebla ma xemmen-as-d, ma xelqen-d, yeɛni, lwaḍifa d tajdidt pour un vice-président. Président. Très bien, très bien. Qqim kan, a Mass Xlaf Saɛidi, Sliman, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Mass Xlaf Saɛidi ad d-iɣal ur cukkeɣ ara, yeɛni, ad yili un cinquième mandat, xas yakan tabrat-agi tbeggen-d nniya belli yezmer lḥal ad yili un cinquième mandat, yezmer lḥal, yeɛni, ad nehder ɣef la continuité, ɣef ukemmel deg ubrid-agi. Walakin ad d-nuɣal ɣef kra n wawal i d-yusan di tabrat-agi, yenna-d le président a dénoncé l'atteinte à la stabilité des institutions de l'État qui est, selon lui, une atteinte à la Constitution et l'un des piliers de ce pays inexpugnable qui nous réunit et nous protège contre les visées des haineux. Yeɛni, la stabilité des institutions ara ihedder fell-asen, mi nwala di taggara-agi, est-ce que yella yiwen qui est en train de décider à la place de Abdelaziz Bouteflika, neɣ d netta, yeɛni, ara yettqerriren, surtout mi neẓra d acu yeḍra, yeɛni, di le Parlement, sin iqerra, deux présidents qui étaient là. Di Ɛnaṣer, aɛeggun neɣ win i t-yuɣen ciṭuḥ i lmux-is, d lmuḥal ad yamen belli d Bouteflika i yesdisidin. Bouteflika, il est fini politiquement en 2013. Ilaq ad t-id-nini. Neqqar-it ur nettɛawad. 2013, Bouteflika, il est fini politiquement. Di 2013 ar dagi, yeffeɣ-as iqrar i ufus-is. yeffeɣ-as ccwar i ufus-is. D wid i s-d-isidin s yisem-is i yeṭṭfen ass-agi l'Algérie en otage. Acu kan wa k-yeɛlim s tebrat-agi neɣ s tebratin-agi? D'abord, ma d-yeqqar netta, yeɛni, il dénonce l'atteinte à la stabilité des institutions de l'État. Quelle institution, a Naṣer, di lweqt ideg nwala la manière amek i ssufɣen Saɛid Buḥeǧǧa, mačči d défendre Saɛid Buḥeǧǧa, nwala la manière amek i d-wwin Muɛad Bucareb, c'est anticonstitutionnel, d aɛfas ɣef tmendawt i d-xiqen d'abord nutni, d aɛfas ɣef zzref n umdan, nwala amek i d-wwin, nwala amek i ssufɣen. Donc, il y a pas d'institution en Algérie, malheureusement, il y a l'anarchie. Xaṭer ikun sɛa les institutions, amedya amectiṭuḥ, aseqqamu amendaw ad yexdem leqdic-is. Aseqqamu amendaw ad yexdem leqdic-is en appliquant l'article 102 n tmendawt. Ha-t-i les institutions. Asmi ara nesɛu les institutions i ixeddmen lxedma-nsent akken iwata lḥal, ass-nni ad nemmeslay ɣef wacu les institutions. Di lweqt ideg merra tisuddiwin n ddula ass-agi ttwaɛefsent, ur xeddment ara leqdic-nsent akken iwata. Donc ɣef wayagi, tagi akken d-yenna gma-tneɣ Xellaf Saɛidi, c'est la langue du bois. Ulac, wagi d asedhu i ssedhuyen. Ils sont en train, xaṭer ur d-hedder ara ɣef uselway n tegduda, hedder-d ɣef wid yettarun, ɣef wid iheddren s yisem-is. Nniɣ-ak-id aselway Bouteflika, ifuk s wudem aserti, ijuj la 13, c'est fini. Donc, wi iheddren s yisem-is, wagi yeṭṭfen akka lkaci s yisem-is, wagi yeskuwatin ass-agi lberj n Lmuradiya, ssexdamen merra lxuf i wakken-nni ad maintenin le statu quo. D tagi i d tamsalt. Donc, ur nettuɣal ara d iɛeggunen, xaṭer s wass-agi, akken yebɣu lḥal, agdud azzayri, il est conscient, même si iḍerref iman-is ɣef tsertit, mais il est conscient belli ur sɛin ara aselway. Nous n'avons pas un président de la République, nous avons un clan i yettisidin s yisem n uselway n tegduda. Tigi i yessexdem tabrat s wass-agi, bɣan ad d-beggnen belli soit d nekkni, soit le chaos. Ilaq ad nkemmel, ama s yisem n Bouteflika, ama s une autre personne. Xaṭer ad k-d-iniɣ tura, c'est le suspense i yella. Ur neẓri ara. Ur neẓri akk anwa, est-ce que Bouteflika ad ibedd, même si l'état de santé-ines diɣen akka, ma txeẓreḍ deg yiwet lǧiha, ur s-tettunefk ara, d lmuḥal amek ara ikemmel 5 iseggasen di lweqt ideg tamurt n Lezzayer ttraǧun-tt icqirrwen meqqren, abeɛda deg uḥric n tdamsa. Mi ara k-yaweḍ uselway, aneɣlaf n tedrimt, ad k-yeqqar 2010, ur nezmir même pas ad nxelleṣ lɣella ad d-nettawi s lberrani, wagi iɛedda, nutni d'abord s yiman-nsen steɛṛfen. Donc, ɣef wayagi, icebba-yi Rebbi tura, aql-aɣ dans un état critique, iɛedda akken i critique, soit ad nruḥ ar ubeddel aserti, ad d-yerren ɣef usirem izzayriyen, soit on va confisquer l'alternance au pouvoir, et le message n wass-agi a Naṣer, neɣ tabrat n wass-agi, wi tt-id-yuran, ils ont confisqué l'espoir du peuple algérien, rẓan merra asirem n Lezzayer, i wakken ad qqimen da 5 iseggasen. Amek 20 iseggasen? 20 iseggasen di 99, 2018, ur nwala ara kra usirem. Xaṭer ikun nesɛa asirem, ti Izzayriyen, les jeunes, ilmeẓyen, ur ttcerrigen ara yal ass i lebḥer, i wakken ad ɛeddin ɣer dagi, ɣer l'Europe, i wakken ad xedmen tudert-nsen. Ha-t-an weɣbel, ikun nesɛa, ikun 20 iseggasen-agi yella usirem, ti le taux de chômage ur yettaweḍ ara 20%. Lukan di 20 iseggasen-agi tella lxedma lɛali, ti ur nesɛi ara s wass-agi la corruption, le clientélisme, yakk la bureaucratie, yakk ben ɛemmi, ben ɛemmi. Ha-t-i temsal s wass-agi tettidir tmurt n Lezzayer. Donc tigi, c'est tout à fait normal, i d-icebbeḥ le bilan-ines, nekkini xedmeɣ di 20 iseggasen. C'est tout à fait normal, c'est son droit ad ixdem, ad icebbeḥ. Mais ma neẓra la réalité, c'est autre chose, a Naṣer. S wass-agi tamurt n Lezzayer tettidir iɣeblan aṭas, aṭas. Acḥal d ineɣmas i ikecmen lḥebs? Acḥal n win iqeddcen deg uzerfan n umdan i ikecmen lḥebs? Acḥal n win yettuɣebban? Acḥal n win yenfan? Ha-t-i temsal s wass-agi-nni i tettidir tmurt n Lezzayer. Ma d agella, tabrat n wass-agi ad d-iruḥ i wakken-nni ad d-yessaged Izzayriyen, soit d nekkni, soit ad nuɣal am tmura nniḍen, tigi-nni d atɛeddi ɣef tmendawt, d atɛeddi ɣef l'alternance au pouvoir. U yernu ad k-d-rreɣ tayeḍ, yehwa-yak ad nhedder, yeɛni, di 62 ɣer tura, adabu azzayri mazal-it lɛeqliya-nni n zik. D lmuḥal ad yeqbel akken ad d-taweḍ une autre force vive ɣer leḥkum i wakken ad tefk asirem uzzayri. D lmuḥal. Acḥal n tefranin i iɛeddan, ḥaca tikerkas. Acḥal, amek i s-qqaren, acḥal uɛiwed n tmuɣli di tmendawt i iɛeddan, ula d yiwen ur d-yerri ara ɣef les aspirations du peuple algérien. Atah ugejdur i yuɣen ass-agi tamurt n Lezzayer. Donc, tabrat n wass-agi, icebba Rebbi, ala nteddu vers la continuité, soit s Bouteflika, donc, en tant que personne d netta, soit avec une autre personne ay ikemmlen deg usurif, deg umecwar, pour que ṭṭfen akka tamurt di 62 ɣer tura. Mass Ɛezdin Tumi, yeɛni, très clairement nettwali di tabrat-agi belli, yeɛni, awal iqesḥen, yeɛni contre l'alternance du pouvoir, très clairement belli ur nettbeddil ara iqudam akkagi, ur ilaq ara agdud azzayri ad yettu d acu i nexdem, yehder-d yeɛni ɣef les réalisations, linjazat, walakin ma d-ihedder yeɛni à l'atteinte de la stabilité des institutions de l'État. Ad nuɣal yeɛni dagi aseqsi, est-ce que waki iḥekmen di tmurt-nneɣ? Xas akken, yumayen-agi iɛeddan, Mass Rebreb yehder-d, yenna-d belli il y a cette, yeɛni, cette force qui est dans l'ombre, qui est en train de mener l'Algérie, yeɛni d yiwen n ubrid ur yelhan ara. C'est qui, yeɛni? Est-ce que c'est une lettre qui est destinée à lɛibad-agi, neɣ? Mass Ɛezdin Tumi? Allô, oui, sliɣ-ak-d. Anɛam. Tesliḍ-iyi i usteqsi-inu, a Mass Ɛezdin? Steqsi ara taggara-nni d acu i d-tenniḍ, ah? Nniɣ-ak-d, yeɛni, le message, yeɛni, di la lettre-agi, il est destiné à qui? Surtout d wigad i d-iqqaren belli, nwala la déclaration de Mass Rebreb di taggara-agi, ihḍer-d, yenna-d belli il y a une force, d nettat ara iḥekmen, la force-agi, yeɛni, elle travaille dans l'ombre, d nettat ara yesselḥayen tamurt, d nettat ara yettawin leqrarat. Est-ce que la lettre-agi, elle est destinée à cette force? Yeɛni, il y a une contradiction, ma d-yini l'atteinte à la stabilité des institutions de l'État, alors que yakk d acu ay iḍerrun di les institutions-agi, qqaren-d belli nxeddem, neɣ leqrarat-agi llan s isem n uselway n tegduda. Netta tura, annect-agi akk, c'est l'absence du président de la République i ixedmen annect-agi. Xaṭer anwa i iḥekmen tamurt ass-agi, wi yettdisidin, ur neẓri wara. Walakin yesɛa lḥeqq. Mass Ɛezdin Tumi? Waqil, Mass Ɛezdin? Allô? Anɛam, ih. Allô, oui. Ur nsell ara mliḥ. Ma ulac uɣilif ad d-tɛawdeḍ i wawal-ik di leɛnaya-k, anda i telliḍ akkagi, balak le réseau cwiya kan. Nniɣ-ak, allô, tsellem-iyi-d? Ad d-selleɣ mliḥ tura, tfeḍḍel, tfeḍḍel a Mass Ɛezdin. Nniɣ-ak-d anwa i iḥekmen tura tamurt n Lezzayer ur neẓri wara. Ixaṭer akk le doute-agi, ccek-agi, irkel ixleq-it-id l'absence du président de la République. Lukan ass-agi le président de la République ihedder-d i cceɛb, ihedder-d, yetteffeɣ-d, yettban-d, iteddu, yella ẓerren-t medden, ilaq ur nettpozi wara la question-agi. Tura ssu'al-agi, il est légitime. D lḥeqq-is ugdud azzayri ass-agi ad ipozi la question, ad k-yini wi iḥekmen Lezzayer. D lḥeqq medden ad seqsin iman-nsen wi iḥekmen Lezzayer. Ma yella, xaṭer d annect-agi i d-yewwin ar weɛfas la constitution, ar weɛfas leqwanen, am le problème-nni i yellan akken, la crise-nni soi-disant i yellan akken deg l'Assemblée, kul yiwen ass-agi ihedder s yisem uselway. Aṭas n lǧihat i iheddren s yisem uselway. Ur neẓri wara ma yella d ṣṣeḥ yenna-d uselway, neɣ ikteb-d uselway, neɣ ihder-d uselway, nekkni ur s-nesli wara, ur t-nwala wara, d tagi d la vérité, d tagi d la réalité ass-agi. Ma yella mi ara d-nuɣal ar discours-agi d ṣṣeḥ, ayen i d-nnan watmaten-nneɣ dinna sur le plateau, c'est que ccak banen tura ɛinan, ur yezmir ad ten-yeffer yiwen, u cceɛb azzayri ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ fell-as ass-agi, xaṭer d tudert i yettɛici, d win i d le bilan, tudert-is d win i d le bilan ass-agi. Donc, face aux échecs, jebbden-d même la décennie noire. Ass-agi, mi ara d-heddren nutni f la décennie noire, c'est pour menacer le peuple, bac kul tikkelt ad ɣ-d-ssebganen. Tuɣal qrib tura, c'est un chantage. Ad k-yini soit d nekkni neɣ ad tuɣalem akka, akken i tella akkenni. Wannect-agi ur ilaq ara, min lmefruḍ, yeɛni lukan d anda i tgerrez, ur ilaq ara adabu-agi ad yessiweḍ s les pratiques-agi-ines alamma yessexdam la violence akkagi am lkun. Xaṭer tura, lukan ad tmuqleḍ les pratiques i ixeddem listiɛmar arumi di Lezzayer, ad tafeḍ ils ont hérité des mêmes pratiques i ssexdamen tura. Ama di la violence, ama deg régionalisme, deg tamiwin ad d-skaren lǧiha ɣef tayeḍ, ad ssexdamen taddart ɣef tayeḍ, ad ssexdamen tamnaḍt ɣef tayeḍ, ad ssexdamen la violence, ad ssagaden lɣaci, ad ttawin medden ar ḥbas. Ixaṭer les méthodes-agi irkelli tenǧeḥ deg-sent Fransa jusqu'à 54 bac ad testeɛmer Lezzayer. Wigi tura si 62 ssexdamen d les pratiques-nni kan, ils ont hérité parce que ça a marché, donc iwin-tent-id, ssexdamen-tent ass-agi i wakken ad qqimen deg leḥkem. Bac ur ttruḥun ara. U nekkni d acu i d-neqqar? Nekkni nḥemmel tamurt-agi. Nḥemmel Lezzayer, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Dagi nlul, dagi nettɛici. Nutni ur qqaren warraw-nsen dagi, ur ttdawin dagi, ur ttɛicin dagi. Nekkni nḥemmel tamurt-agi. Nebɣa ass-agi, nebɣa Lezzayer ad d-ifrir gar tmura, ad teṭṭef amkan i s-ilaqen. Elle doit avoir la place qu'elle mérite. Ass-agi, mi ara twali ad netteffeɣ ɣer tmura n medden, ad nwali timura ur sɛint ara allalen i tesɛa Lezzayer. Ur sɛint ara les moyens. Walakin, Ɛezdin, Mass Ɛezdin, yeɛni, nuhni, nɛam, dayem, nuhni ad d-qqaren belli Lezzayer, lḥemdulillah, teffeɣ si ḍḍiq i tella deg-s. Au contraire, llan aṭas n tmura, yeɛni, ils envient le niveau de vie des Algériens, de la stabilité-ines i tella deg-s. Yeɛni, kunwi, wigad ara yeṭṭalaben bac ad yili abeddel, ara teṭṭalabem bac, yeɛni, ad nruḥ di yiwen n ubrid anda ur neẓri ara, yeɛni, anda i yessuffuɣ, ɛla ḥsab awal-nsen. I ubrid i d-iwin nutni sani ɣ-yessufeɣ, ḥaca i d-neqqar akka. Imi telha tmurt-agi, ayɣer i regglen seg-s lɛibad? Ass-agi, lukan ilemẓiyen n Lezzayer ad afen akk abrid ad ruḥen, ur d-yettɣimi ula yiwen di tmurt-agi. Nniɣ-ak-d, la situation économique et financière n tmurt, neɣ politique, ur tessefraḥ ara. Wagi d annect i yellan, mačči d asebrik i nessibrik taswiɛt. Aql-aɣ nhedder d medden deg iberdan, nleḥḥu di leswaq, nẓer medden, ayen i d-neqqar, qqaren-t-id akk Izzayriyen ass-agi. U lebɣi-nneɣ nekni, lebɣi-nneɣ nekni, ilaq ad tili tugdut di tmurt-agi. Ixaṭer tadawul ɛla ssulṭa, abeddel ɣef uqerru n tmurt. Wagi d lḥeqq akk n yegduden di tmura n medden akken ma llan. Ayɣer akka d nutni kan? Ɛni Lezzayer, tamurt n Lezzayer ur tesɛi wara irgazen, ur d-qqimen ara yergazen deg-s? Ɛni d nutni kan? Tamurt n Lezzayer tesɛa un potentiel énorme sur le plan humain, notamment agdud n Lezzayer, ass-agi lketṛa deg ugdud n Lezzayer d la jeunesse, d ilemẓiyen. Tella l'énergie, yella le potentiel, nesɛa des richesses. Les richesses-igi nutni ass-agi ur tent-ssexdamen ara i l'avenir, i lmustaqbel n yilemẓiyen. Ass-agi mi d-ɣlin les prix du baril, ruḥen nnan-ak ad nessexdem tura lfusfat, bɣan ad sxedmen, ad ččen kullec, ad zzenzen kullec. Ad jebden lpitrul, ad jebden lgaz conventionnel, non conventionnel, ad jebden lfusfat. Rien que bac ad ṣerfen iṣurdiyen, ad aɣen la paie sociale, nutni ad qqimen anda i llan akka. Nekkni nenna-d la solution, lḥal ilaq ad nuɣal, ilaq ad terṣi tugdut di tmurt-agi, ilaq d cceɛb, d agdud ara yeddisidin anwa ara yilin d aqerruy-is. Mi votan ɣef yiwen ibedd-d, ur d-yexdim ara, ur ten-yewwi ara Lezzayer s ar umkan i yelhan, cceɛb, tugdut, la démocratie ara irégulin kullec, ad d-beddlen wayeḍ. Mačči yiwen kan ara yeqqimen 20 sna. Asmi d-yusa Bouteflika leḥkem, nekkini lliɣ di leɛmer-iw 23 sna. A tura aql-i ass-agi 43 sna deg leɛmer-iw. Aṭas di leɛmer-iw wagi. Aṭas. Naɛam. Qqim yid-neɣ a Mass Ɛezdin Tumi. Mass Xellaf Sɛidi, yeɛni ad d-nuɣal ɣef kra, yeɛni d-yusa di tabrat-agi, ihḍer-d netta ɣef la corruption, le clientélisme et la bureaucratie. Yenna-d ces fléaux, d wigad-agi les maux les plus dangereux à ronger notre société et les plus grands défis auxquels notre pays fait face à l'heure actuelle. Wagi ɛla ḥsab, yeɛni awal n Ɛebdelaziz Bouteflika d-yusan di tabrat-agi. Keččini amek ara tettwaliḍ, yeɛni, di 20 sna-agi i iɛeddan, est-ce que terna, yeɛni, yerna, terna la bureaucratie, terna la corruption di lweqt n Mass Ɛebdelaziz Bouteflika, neɣ au contraire, yeɛni, netta, il a combattu ces fléaux? Ya Naṣer, nekk d acu zemreɣ ad d-iniɣ ɣef lefsad-agi lwaḥid la bureaucratie, nekk zemreɣ ad d-iniɣ kan, yeɛni, segmi d-yusa netta, ay yetɛeccec. Ay iɛeccec, yeɛni, lefsad, ma tecfiḍ, nniɣ-d yiwet n tikkelt, yuɣal am umdan yetteddu ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ, lefsad-agi, yiwen ur yezmir ad t-iqerreb. Deg lweqt n Ɛebdelaziz Bouteflika, alammi d ass-a. La bureaucratie, neẓra le système-nneɣ, lidara-nneɣ, lidara n Lezzayer, yeɛni segmi d-yusa, amek i tuɣal, neɛlem, yeɛni, neẓra belli keswa, ma tecfiḍ yiwet n tikkelt, nniɣ-d, mi ara d-digutin deg yiwen, nniɣ ad ifḍeḥ iman-is bezzaf, kkes-it deg lwilaya n Bgayet, ceyyeɛ-it ɣer Wehran bac ad irnu ad ifessed deg tama nniḍen. Voilà les pratiques i yeḍran, yeɛni deg lɛehd n Ɛebdelaziz Bouteflika. Je reviens à Naṣer, ɣer tabrat-agi-nni, mkul tabrat tesɛa un sujet. Le sujet n tebrat-agi, ha? S taɛrabt neqqar-as, yeɛni, kul lfiɛl yesɛa lfaɛil. Wa lfaɛil-agi deg tebrat-agi mabni lil majhul. مبني للمجهول، وكذلك الجزائر أصبحت اليوم مبنية للمجهول. Ttseyyirent, ur ẓriɣ ara menhu, d gma-s, niɣ d lmuqerrabin sɣur-s, et cetera. D wiya ay yettseyyiren tamurt-nneɣ, ay ikettben, ay d-iheddren, ay d-yettmeslayen, yeɛni fi yisem n yiwen ur yezmir ara ad d-yini, ad d-iɛeddi ɣer tilivizyu, ccic, ad d-iɛeddi, ad d-yini: "Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, wac ḥwalkum, ya ccɛeb lǧazairi." Tayi neẓra, neɛlem, neẓra-tt. Tabrat-agi, yeɛni, pour moi, c'est un danger. Tessagad aṭas, aṭas. Parce que il y a le retour, il y a le retour, akken i d-nniɣ tikkelt, tout à l'heure, nniɣ-d le retour de la langue du bois, luɣat lxacab, u asagged ameqqran, lwaḥid llwam d ameqqran, llwam d ameqqran ɣef ixṣimen-is, ɣef widak i yebɣan, yeɛni, ad msebren yid-s ussan-agi, en 2019. Donc, asagged-ayi yettqelliq. Nekki aql-i ttqellqeɣ s usagged-ayi-nni. Pourquoi? Parce que, ɛla ḥsab wiya, imejhulen-ayi i iheddren s yisem n win ur yezmir ara ad ihder, izemmer lḥal, yeɛni, izemmer lḥal ad ɣ-awin ɣer lbaṛud. Izemmer lḥal ad ɣ-awin ɣer lbaṛud, akken i d-yenna Ccix Lqabila Weld Ɛebbas Lmeɛzul. D'abord, ayɣer i tekksa? Yaxi netta yettserfiq i Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yettserfiq i lɛuhda lxamisa. Ayɣer i tekksen alors? Mi ara d-qqaren linjazat, ha? Yeɛni yebɣu ad d-ismekti linjazat, u lwaḥid, asagged et des menaces. Pour moi, il y a des menaces pour ce clan-là, ces gens-là au sein du pouvoir qui ne veulent plus de la continuité ou d'Abdelaziz Bouteflika. Ḥadret ad tendemmem, ḥadret balak ad d-ssufɣeɣ, ad wen-d-ssufɣeɣ. Bɣan ad sen-d-ssufɣen, yeɛni, ce qu'on appelle le dossier lourd. Yezmer lḥal ad sen-d-ssufɣen le dossier lourd. Donc, ce qui explique que la guerre des clans, aujourd'hui, elle bat son plein. Elle bat encore son plein. Ma d-ismektay f linjazat. Illa kra n sbiṭar, ay imejhulen, illa kra n sbiṭar yettebnan deg tmurt, ur tsetḥim ara, ur tsetḥim ara, alammi tettruḥum tettdawim deg Fransa et ailleurs, tayi d tamezwarut, l'école algérienne, linjazat, ur tsetḥim ara en 2018, après ayen twezzɛem, ayen twezzɛem, ayen teččam, ay tiɛebbaḍ, ayen teččam, iṣurdiyen n lpitrul, yeɛni mazal arraw n Yizzayriyen, lwaḥid Izzayriyen qqaren deg les chalets, ur sɛin, il y a des endroits ur sɛin ara même pas ṭṭwabel yelhan, akken ala qqimen ad rtiḥen, wa ad qqren, ad fehmen, ad ketben akken ilaq lḥal. Naɛam. Injazat-nwen daɣen, ay imejhulen, ha? Ma yella ur d-tewwim ara timẓin, ma ur truḥem ara ad d-tawim timẓin ɣer Ulerruz, ccɛeb ad t-iɣeccer. هذه هي الإنجازات. D acu linjazat i d-tewwim? Walakin, naɛam. Aqal tuta-d lehwa, isaffen ad ḥemlen, des villes ttawin-ten waman. A Mass Xellaf Sɛidi, ad nuɣal axaṭer, anɛam, lweqt aɣ-yettdaham, ma ulac uɣilif ad nuɣal, yeɛni, ɣef yiwet n tneqqiḍt i d-ihḍer fell-as gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, yeɛni, anda-ten ikabaren, anda l'opposition, tanmagla, anda-ten, yeɛni, l'élite-agi, yeɛni, qui veut un changement, nettat balak aṭas n Yizzayriyen bɣan ad ibeddel taswiɛt, walakin anda-ten, anda-ten, d wagi d aseqsi, d wagi daɣen, est-ce qu'il y a vraiment un projet d'alternative, yella asenfar, yeɛni ubeddel n ṣṣeḥ i yettwabnan ɣef ubeddel, amek ilaq lḥal, di kul iḥricen. Sliman Ben Ɛeddi, ad k-d-fkeɣ awal di temsalt-agi. Akka, Naṣer, d tidet, tura d ṣṣeḥ, isertiyen aseggas-agi icebbi Rebbi wwin ttesriḥ, wwin lkunji, xaṭer ar tura ttraǧun i merra ma d agla Butefliqa ad ibedd iman-is neɣ xaṭi. Donc, dans ce cas-là, iwacu ad tesɛuḍ akabar n tsertit? D acu d ddur ukabar n tsertit deg unnar aserti, ma yella keččini s timmad-ik ur tesɛiḍ ara tikti neɣ asenfar n tmetti, tzemreḍ ad tbeddleḍ les rapports de force? D wagi i yuɣen aṭṭan i tettidir, zemreɣ ad k-iniɣ aṭṭan amezwaru i tettidir tmurt n Lezzayer d wagi. Merra brakin akk i merra sur Bouteflika, ma d agla ad ibedd neɣ xaṭi. Tagi mačči d tasertit tagi. Netta isemma-yasen, yeɛni, di tebrat-agi, les aventuristes. Yenna-yasen qui font de la promotion de la culture de l'oubli, du déni et de la négation ne seront jamais des forces de construction et d'édification. Akka. Isemma-yasen d arruẓ i ttruẓun. D ahuddu i tthuddun. Donc, voilà, c'est clair. Donc, Bouteflika yessexdem asagud di tebrat-is, tagi d tiyita ɣef ikubar n tsertit, bla ccek. Yakk daɣen akit isertiyen, les personnalités politiques. Donc, wagi a Naṣer merra ad ibeggen belli deg tidet tamurt n Lezzayer ulac l'alternative, ur nesɛi ara, ama s ikubar n tsertit, akken yebɣu yillu-nsen, ama d wigi n tama taxṣimt, ama d wigi yeddan ɣer wahil n lḥukuma, kif kif-iten, deg yiwen uxenduq i llan. D ayen yeǧǧan aseggas-agi, wigi yettmeslayen s uselway Bouteflika, xeddmen akken i sen-yehwa, sserwaten akken i sen-yehwa. Très bien. Ad s-nefk di tnuqt-agi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Sliman, i gma-tneɣ Ɛezdin Tumi. Ɛezdin Tumi, tesɛiḍ acu d-yenna gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi? Aṭas, yeɛni, i d-yettuɣal awal-agi, ula deg ugdud azzayri, ulac laman, yeɛni, y a pas cette confiance envers l'opposition, envers les partis d'opposition. Wawal, yeɛni, yusa-d di tebrat-agi, yeɛni, Mass Ɛebdelaziz Bouteflika, c'est que les aventuristes, i sen-isemma, wigad i yebɣan ad yili abeddel di tmurt-nneɣ. Est-ce qu'il y a vraiment un projet d'alternative? L'échec des partis politiques, il est avéré, Mass Naṣer. Afcal ikabaren ass-agi, il est avéré, ikabaren n tsertit i yellan ass-agi sont en décalage avec la population et surtout avec la jeunesse. Ur llin ara f yiwen lfiṣu horaire akken i qqaren akken s trumit. Tura ass-agi ikabaren ilaq ad ɛiwden tamuɣli n yiman-nsen, ilaq ad ḥasben iman-nsen, i wakken ad uɣalen ar wegdud. Ixaṭer s wegdud kan i tezmer ad tbeddel teswiɛt. Ikabaren ass-agi uɣalen rran tamuɣli-nsen, rran l'énergie-nsen, rran-tt ar udabu. Xaṭer d adabu d-yettaken les sièges, les partis politiques tura ikabaren tabaɛen les sièges, tabaɛen, ttbanen-d kan deg tefranin bac ad awin les sièges, uɣalen c'est des appareils et des élus. Atan wanda i uɣalen ikabaren, yecba-yi Rebbi ikabaren ass-agi ilaq ad uɣalen ar ccɛeb, ilaq ad uɣalen ar wegdud, ad ɛiwden ad d-bnun tasertit s tmuɣli nniḍen, s wudem nniḍen, i wakken ad zemren ad ilin c'est une alternative, neɣ ad ilin d ṛṛay nniḍen, i wakken ad tbeddel teswiɛt. Anɛam. Amek yeɛni ara tettwaliḍ, amek yezmer lḥal ad yili abeddel tmuɣli neɣ asenfar-agi di l'opposition, di tanmagla, yeɛni nwala des tentatives i yeḍran di 2014, am uqaren timlilit n Mazafran, 2016, u mbeɛd nwala d acu yeḍran mbeɛd, yeɛni l'opposition kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. C'est comment créer, yeɛni, la synergie-agi bac ad yili un rapport de force de l'opposition? Mazafran amezwaru neɣ Mazafran wis sin, wigad-nni, nekkni ur sen-nettsemmi ara les échecs, mačči d afcal, ixaṭer d ttejriba. Nekkni nettamen belli nettɛellim neɣ neqqar neɣ nettavansi s ttajarib-nneɣ. Tura ass-agi ikabaren bac ad zemren ad mlilen, bac ad sbedden yiwen n ṛṛay, ilaq ad alin, ad ssalin iman-nsen nnig akk ayen ara t-iferqen, akk ayen ara ten-yesferq, ad iferqen gar-asen, ilaq ad kken nnig-s. Ass-agi ikabaren ur zmiren ara, ur ssawḍen ara ad dépassin leurs différences idéologiques neɣ leurs différences de projet neɣ d'idées, i wakken zemren ad qqimen ar ṭṭabla, u ad d-ffɣen s yiwet lḥaǧa neɣ s yiwen ṛṛay i izemren s yis ara qablen adabu-agi. Anɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛezdin Tumi, ma telliḍ akid-neɣ, ak-d-iniɣ tanemmirt-ik. Mass Xellaf Sɛidi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k di temsalt-agi. Yeɛni, est-ce que l'opposition ula d nettat, yeɛni, xas akken le constat, il est clair, Izzayriyen ẓran anda i tewweḍ tamurt, mačči d, yeɛni, amek i d-yenna gma-tneɣ Sliman, mačči d iɛeggunen, ẓran anda ara ttɛicin, ur d-neqqar ara kullec d aberkan, walakin lḥala ur tessefraḥ ara. Si lǧiha nniḍen, yeɛni di tebrat-agi, ma d-nsel d acu i d-yusan deg-s, ihḍer-d, yeɛni, ɣef ikabaren n tsertit, wigad i yellan di tanmagla, di l'opposition, neɣ les acteurs, yeɛni, du champ politique, isemma-yasen les aventuristes, d wigad i yebɣan, yeɛni, ad tbeddel teswiɛt di lweqt-agi di tmurt n Lezzayer, isemma-yasen les aventuristes. Ulac asenfar, y a pas de projet de société, y a pas de projet d'alternative, bac ad yili abeddel. A Naṣer, ayen i d-yenna umejhul-ayi n tebrat-ayi ɣef ikabaren, yeɛni de l'opposition, ad k-d-iniɣ belli iɛqel-iten, iɛqel-iten. Pourquoi ? Parce que nous avons une classe politique aujourd'hui, ikabaren-ayi sont tous normalisés. Kecmen deg la normalisation tura, qeddcen, lthan, yeɛni ḥaca les intérêts n leḥzab, ttcaraken deg le Sénat, ttcaraken deg, yeɛni, pour moi, ce n'est pas une véritable opposition. Amek ala ruḥeɣ ad carkeɣ deg le Sénat, et je critique le pouvoir-agi, niɣ ad carkeɣ deg le Parlement, nekk ɛelmeɣ ur zmireɣ ad d-qḍuɣ ulamma d azuḥ. Donc, voilà, iɛqel-iten. Donc, ikabaren-ayi, iṭra-yasen, illa yiwen n ccerx d ameqqran. Ccerx, yeɛni, beṭṭu d ameqqran gar-asen, lwaḥid gar cceɛb-ayi. Pour moi, akabar, hein, politique, ala yettraǧu ṛṛay n Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ma yella ad iṛecceḥ iman-is, neɣ ur d-ittṛecciḥ ara, pour moi, mačči d akabar. C'est-à-dire, ma iṛecceḥ-d Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ad wexxren, ad jebden iman-nsen, donc, ttqadaren-t, niɣ ttaggaden-t, niɣ ur s-zmiren ara, niɣ ur zmiren ara iman-nsen. Ce n'est pas comme ça qu'on fait de la politique. Mačči akka ay tettmagga ssiyasa. Donc, iɛqel-iten, ad k-d-iniɣ, iɛqel-iten, fehmen belli ikabaren-ayi ur zmiren ara. Et quand on parle de l'alternance, l'alternance, hein, l'alternance tella ɣur cceɛb-ayi i iɛewqen, cceɛb-ayi tura yeɣreq, yeɛweq. Yeɛni ur yufi iman-is lwaḥid nniḍam-ayi, il est contre nniḍam-ayi, et aucun espoir, aucun espoir i yellan lwaḥid avec cette opposition-là i yettcaraken, i yettṣeffiqen, i yetteddun, yeɛni ur zmiren ara ad neḍmen iman-nsen, yeɛni bac akken ad kksen lbaṭel-agi, ad kksen leḥqer-agi i d-iɣlin f cceɛb azzayri, f le citoyen algérien. Donc, moi, je n'attends rien de cette opposition-là. Je n'attends absolument rien de cette opposition-là. Yeɛni, l'espoir, asirem, hein, yezmer lḥal ad yili kan, ilaq kan ad d-iffeɣ deg cceɛb, ilaq kan ad d-iffeɣ. Aṭas llan ikabaren, yeɛni da ttnaḍalen, xeddmen, ttekritikin le pouvoir, ɣas akka le pouvoir iqqar-d belli aql-aɣ Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mass Xlaf Saɛidi. Yeɛni linǧazat n ṛṛayis, mi nekk ad s-d-iniɣ belli ayen illan d aberkan, déjà d aberkan. Ur illa acu ara s-nernu. Tanemmirt-ik a Mass Xlaf Saɛidi. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, semḥ-aneɣ, ur mazal ara lweqt. Tanemmirt-ik mi telliḍ akid-neɣ di tadyant n wass-agi. Sliman, awal aneggaru, amek ara tettwaliḍ, yeɛni, taswiɛt ara d-yettasen ar tmurt n Lezzayer, xas aya kan, di tabrat-agi iban llaɛb belli yezmer lḥal ad yili un cinquième mandat, wala nleḥḥu à la continuité. C'est la continuité, ma d agla kan kid-nneɣ, ma d agla ulac kra n nniya sɣur wigi yeṭṭfen akka leḥkem di 62 ɣer tura, tifranin n yebrir 2019 kif kif. Ulac d acu ara d-awint, c'est la continuité. Donc, ulac acu ara nerǧu kra n ujdid. Donc, parce que si tura i tt-bdan s tebrat-agi, d amedya kan d-ibeggen belli sɣezfen amrar n ccedda, sɣezfen amrar n twaɣit, sɣezfen amrar n désespoir. Voilà. Dagi fehmeɣ akka tebrat-agi. Donc, ulac acu ara terǧuḍ, ma d agla si tura, urar a Naṣer yettwalɛab si tura, iban-d ugmuḍ amek ara ddunt tefranin si tura. Donc, ad kfuɣ kan s yiwen umeslay n Lounis Ayt Mengellat, a Naṣer, ma tessurfeḍ-iyi tegnit, yenna-yas: "Anwi d abrid ay uḥric, anwi d abrid ay uḥdiq, ma s leḥdaqa ad d-yas uḥric. Anwi d abrid ay ungif, anwi d abrid a nniya, ṣṣber neɣ azzel kif kif." Donc, ulac acu ara terǧuḍ, ma d agla si tura, takasiṭ tɛebba. Donc, nessaram kan lxir si tmurt-nneɣ, ahat yiwwas ttejra ad d-tefk kra usirem, u ad d-yeffeɣ lwerd, u ad tekfu lmeḥna. Ncallah, a gma Sliman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-id-cekkreɣ aṭas ɣef wawal-agi. Xas aya kan abrid yeɛreq-aneɣ tura, walakin nettmenni lxir d lehna i tmurt n Lezzayer. Newweḍ ar taggara n tadyant n wass-agi. Ad cekkreɣ gma-tneɣ Sliman Ben Ɛeddi, Ɛezdin Tumi, yellan yid-neɣ si Bgayet, Mass Xellaf Saɛidi si Fransa. Nettmenna ad yili yid-neɣ di tadwilt n wass-agi Mass Ferḥat Ayt Ɛli, walakin ur t-id-neṭṭif ara, un expert financier. Tura ad d-yas gma-tneɣ Ḥusin Gasmi di Awal n Tlelli. Nebɣa ad nsel ṛṛay-nwen ɣef temsalt-agi, ɣef tabrat-agi. Mi teẓram, yeɛni aṭas ara d-yeqqaren belli llaɛb iban, abrid atan yettwajerred, lɛuhda lxamisa yezmer lḥal ad tili, neɣ, yeɛni la continuité, amek i s-semman nuhni. Nebɣa ad nsel ṛṛay-nwen, nettraǧu asiwel-nwen. Qqimet di lehna n Ṛebbi. Ssalamu ɛalaykum wa ṛeḥmat Llah. Tanemmirt-nwen.